Aruba cu su Papiamento awe a cumpli 22 aña caminda cu Papiamento a wordo oficialisa. Papiamento hunto cu Hulandes. 22 aña pasa, es decir, na 2003, e tempo ey den Parlamento di Aruba a pasa un landsverordening, un ordenansa, caminda cu a oficialisa Papiamento hunto cu Hulandes como idiomanan oficial di Aruba. Ja, y esaki tin cambionan cu desde 2003, kisas hopi no sa, pero desde 2003 gobierno di Aruba a wordo autorisa pa por saca su comunicadonan, pa por saca su cartanan na Papiamento. Dus banda di cu antes, prome cu 2003, nan tin e deber di sak'e na Hulandes, awendia, despues di 2003, nan por sak'e na Papiamento tambe. Y e ordenansa aki tambe ta duna espacio na Arubianonan, hendenan cu ta papia Papiamento, cu ta mayoria di nos na Aruba, por tambe manda carta, correspondencia na gobierno di Aruba na Papiamento. Esaki ta un logro cu nos mester celebra y tur aña nos mester corda di nobo cu Papiamento a wordo oficialisa y esaki tin un impacto grandi. Banda di esaki, si un gobierno nenga, ban bisa un gobierno saca un carta na Hulandes, si gobierno nenga pa traduci esaki na Papiamento pa e comunidad di Aruba, habla Papiamento, semper e ciudadano por acudi na LAR pa obliga gobierno pa traduci esaki na Papiamento. Hopi importante ta pa nos balora nos idioma. Cu e ley aki, 22 aña pasa, un dia manera awe, e Rubiano, e personanan Rubiano nobo cu ta balora y cu ta stima Papiamento, tin un instrumento extra pa defende nan mes como ciudadano na e isla aki y cu por hiba Papiamento padilanti. Sin embargo, den mesun ley aki nos ta ripara tambe cu articulo 5 te ainda pa loke ta e parti di ley, dus wetgeving, mester ta na Hulandes. Pues, den futuro, no mucho leu, nos mester bay traha duro riba esaki pa cambia e parti aki tambe pa nos por tin leynan na Papiamento, cu nan ta respeta Papiamento den parti legislativo of e parti di wetgeving. Dus, nos tin un camino pa cana. Desde 2003 pa awor aki, nos a yega hopi leu y nos por bay hopi mas den historia e lucha constante cu Papiamento tin pa haya su status.